الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهر رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah wa syukur lillah. Tak henti-hentinya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan bermacam-macam nikmat kepada kita. Di antaranya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dijadikan kita sebagai umatnya Nabi Muhammad SAW, dan juga kita diberikan nikmat kesehatan, kesempatan, sehingga dapatlah kita berhadir kembali di dalam majelis yang mulia ini untuk sama-sama kita mempelajari akan ilmu agama, menuntut ilmu agama. Dan kita niatkan menuntut ilmu agama ini sampai mati, sampai akhir hayat kita. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua nanti di akhirat mendapatkan syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Halaman 42. paling tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Perhatian. Pertama, hendaklah bagi orang yang ihtilam. Ihtilam itu bahasa Arab. Bahasa kitanya dalam kurung mimpi basah. Orang ini guring, sekalinya bangun guring, mungkin waktu guring itu termimpi kawin kah misalnya. Sekalinya pas bangun, lihat di selawar ada Banyumani. Berarti Banyumani siapa tah? Banyumani seorang juga iya kolak. Nah, berarti itu junub namanya. Keluar banyu mani. Ya kalau. Nah, jadi amun orang tuh lah guring, temimpi kawin, temimpi jima. Sekali bangun, kan ada banyu mani, kan wajib mandi ya lah. Kan junub ya, kan wajib mandi. Tapi kalau orang ini guring, temimpi jima, sekali bangun ada banyu maninya, nah junubnya wajib mandi. Atau bisa juga orang nih kadada mimpi jima, pas bangun tak ada banyu mani. Nah itu kada mungkin banyu mani orang tuh di selawar seorang tuh, berarti banyu mani seorang juga. Tahu aja lah sifat-sifat mani itu warnanya ya Allah putih kental. Nah, ya Allah, baunya mahong, dan bila keluar rasanya nyaman. Nah itu berarti waktu itu junub ya Allah, junub. Nah, atau jima. Nah jima ini kada lewat mimpi lah, dasar bujur berkumpul suami istri nih jima. Nah, yang tiada langsung mandi, cuma inya nih belum mandi lagi. Imbah inya junub nih, sebabnya keluar banyu mani kah atau sebabnya jima kah? Nah jima ini kan walaupun inya ini kada keluar banyu mani, junub ya lah. Suami istri berkumpul. Hanya semenit misalnya ya Allah main itu, saya doang katok, nah cabut teh. Kada sawat keluar banyu mani, junub juga duanya tuh.
Nah, yang tiada langsung mandi, kada langsung mandi bang kan bapak orang nang junub nih kene-kene aja mandi, hendak sembahyang hanya mandi, boleh jauh lah. Misalnya orang nih imbah isya nih nah, imbah tuntung suami isya, kumpul suami istri, junub keduanya nih, kayak aja mandi hendak subuh boleh jauh lah ditunda. Kadang nang wajib disegerakan toh, karena sembahyang subuh lawas lagi. Nah, yang tiada langsung mandi, nah itu hendaklah membasuh kemaluannya dan berwudu. Cuma disunahkan imbah tuntung keluar banyu mani, imbah tuntung jima itu walaupun kain aja mandi subuh, sunatnya dibasuh nih tuh. Dan sunatnya berwudu. Sunatnya berwudu. Apakan lagi biarlah hendak guring. Nya guring hal keadaan junub itu hukumnya makruh. Makruh itu tidak disukai Rasulullah. Itu nah. Jadi supaya menghilangkan makruh, ibadah tuntung berkumpul suami istri. Sunat suami istri itu membasuh nito kemaluan dengan air mutlak, artinya yang basuh, yang batu wudu keduanya hanya guring. Nah jadi guringnya itu ada lagi makruh. Nah guring sampai subuhnya kita mandi wajib subuh. Nah kayak itu sunnahnya. Nyam sama juga kita imbah berkumpul suami istri junub lah, atau imbah tuntung kita ihtilam mimpi basah keluar banyu mani junub tuh. Makruh juga kita makan, makruh kita minum, harakalan junub makruh. Bahkan disebutkan itu mawaris fakir. Mawaris fakir. Nah jadi lamun supaya kada makruh, imbah tuntung junub, imbah tuntung berkumpul, maksudnya imbah tuntung keluar banyu mani, imbah tuntung berkumpul suami istri, biasanya haus lah imbahnya tak, atau lapar kan, buka kulkas minum. Nah itu makruh, makan minum makanan junub. Nah cuma supaya menghilangkan makruhnya kayak apa? Basuh kemaluan, baudu kayak biasa, baudu kayak orang langsung bayang tuh juga baudu. Batu baudu tuh, batu tentang baudu minum lagi makruh, makan lagi makruh. Walaupun ia masih junub. Nah itu gawian Nabi Muhammad SAW, artinya sunnah Nabi Muhammad SAW, sunnahnya dibasuh kemaluan itu, dibasuh apa? Ia kemaluan dan berwudu. Jadi makruh lah apa namanya guring hal keadaan junub tapi kada dibasuh kada berwudu. Tapi lamun sudah dibasuh dan berwudu kada makruh lagi guring hal keadaan junub. Makan kayak tujuan imbah tuntung junub makan belum mandi wajib makruh. Nah supaya menghilangkan makruh bawa dibasuh kemaluan itu dan bawa wudu, walaupun misalnya minta maaf hendak mengulangi ronde kedua, ronde ketiga, nah itu sunat juga wudu pulang. Mandi wajibnya kayak ini jadi sekali, jangan kayak ini koyuhan lah. Tak misalnya bohong sama istri malam itu mandi wajib juga, bagus saja bang, mandi wajib keduanya. Sekalinya orang di kedua main pulang, junub pulang, mandi wajib pulang, lokwin menggigil benar, malam kerancakan mandi. Misalnya ronde ketiga misalnya, ya Allah, main pulang, junub pulang, mandi pulang, kayaknya aja gini mandi sekali aja mandi gini. Nah walaupun berapa kali apa jima ya kalau sekali aja kan mandi kayaknya, cuman sunatnya diselang-selangi dengan membasuh kemaluan dan berwudu kayak itu. Kayak itulah sunatnya lah, walaupun itu kada wajib, sunnah nih. Nah kedua
hikmahnya apa jar nang jadi dibasuh itu lalu wudu pulang itu supaya mula semangat pulang untuk bisa ronde kedua ronde ketiga semangat pulang tuh barasih aja itu mun sedih dibarasihin itu barasih aja jadi lamun barasih itu bisa benafsu pulang nih dan minta maaf lah 18 tahun ke atas ya ini. Nah kedua nang hendak diperhatikan sih hendaklah bagi orang yang junub seperti haid bebinian nih haid atau nipas di darah yang keluar setelah melahirkan itu yang memotong kuku nih walaupun kada wajib lah sunat nih yang memotong kuku atau rambutnya itu hendaklah mengumpulkan artinya jangan dibuang dikumpulkan dulu nang kuku nang bekas dipotong tuh rambut nang bekas dipotong waktu haid waktu nipas tuh dan membasuh akan dia waktu mandi hadas besar. Nah itu ini kada wajib bang lah ini sunat saja. Jadi bila babinian haid waktu haid boleh lah nyamat motong koko boleh nyamat motong boleh hanya motong rambut boleh aja. Cuman sunatnya kuku yang sudah dipotong tuh disimpan dalam cangkir kan biasanya Allah. Rambut ini yang besuro ya misalnya rontok kan sunat disimpan rambut itu. Karena bila inya mandi tontong haid, tontong habis keluar haid nyaman diwajibkan. Tontong mandi wajib, sunat juga itu dibasahi, dibasuh, dimandii juga. Nang koko nang bekas terpotong itu, rambut nang bekas terpotong tuh, imbas sudah dibasahi, buang aja lagi, buang aja lagi. Sunat Jepang itulah, kada wajib lah. Nah, kayak itu juga orang nang lalakian ini kan kada haid, lalakian ini kan kada nipas, cuma lalakiannya bisa junub. Junubnya entah itu karena keluar banyu mani atau karena berkumpul suami istri, kan waktu junub itu bolehlah motong koko, boleh aja motong koko, cuman sunatnya disimpan dulu. Bolehlah motong rambut, bolehlah mencukur kumis, boleh aja, cuman sunatnya disimpan nih. Bulu itu nang rontok nang tercukur nang waktu junub itu. Jadi bila kita mandi wajib kena, nah itu kena dimandi juga. Sunat Jepang itu ada wajib. Sunat Jepang itu ada wajib. Seandainya kada mandi ya kada berdosa ada. Soalnya kenapa jadi kada berdosa? Kada di bawah sembahyang juga kan. Nang di bawah sembahyang itu rambut nang menempel di kepala kita, bulu yang menempel di badan kita, kuku nang menempel di kuku kita, itu nang di bawah sembahyang lah. Nah, nang di bawah sembahyang ini wajib dibasuh. Namun sudah terpotong, terpisah lawan awak kita tuh, itu kan di bawah sembahyang kira. Jadi itu kan wajib dibasuh, cuma sunat dimandi juga, dibasuh juga. Nah, kayak itu. Nah, memotong kuku atau rambutnya, mengumpulkan dan membasuh akan dia waktu mandi hadas besar. Nah, kayak itu. Sunat di Jepang nenek. Kemudian halaman 43. Mandi yang disunahkan. Nah, ini kalau tadi kan kita bicara mandi wajib. Ya kalau di antara mandi wajib tuh mandi junub, mandi hadas besar, sebabkan keluar banyu mani atau jima. Nah, ini ada pulang mandi yang disunahkan. Bila kita gawe dapat pahala gitu nih. Tapi lamun kada digawe, ya kada apa-apa, kada berdosa. Yang pertama mandi Jumat. Nah, mandi hari Jumat. Ini disunahkan bagi orang yang hendak menghadiri salat Jumat. Berarti bagi nang kada menghadiri salat Jumat kada disunahkan mandi. Nang menghadiri salat Jumat ini kan bubuhan lalakian biasanya. Nang wajib Jumat ini lalakian, ya lah balik, ya lah berakal, ya lah nang syarat pergi sholat Jumat nih Islam ya Allah lelakian balik berakal dan orangnya merdeka bukan budak. Nah
Jadi bila kita hendak tulak ke masjid untuk sholat Jumat, sunat mandi. Dapat pahala kita mandi sebelum tulak tuh. Nah, waktunya mandi itu disunatkan kapan? Dari timbul fajar sampai masuk mengerjakan sholat Jumat. Timbul fajar tuh Pak itu apabila masuk waktu sholat subuh itu timbul fajar. Bila masuk waktu sholat subuh, orang pertandanya azan orang di awal waktu di subuh tuh, itu sudah timbul fajar. Mulai situ sudah disunatkan kita, sudah ada waktunya kita mandi Jumat, sudah asal hari Jumat, subuh Jumat. Nah, itu panjang waktunya sampai masuk mengerjakan sholat Jumat. Artinya sebelum kita melaksanakan sholat Jumat, misalnya jam 10:11 masih kawat ya lah, belum lagi orang melaksanakan sholat Jumat. Jam 11 masih kawat kita mandi Jumat. Jam 11:30 masih kawat jam 12 pun kawat juga. Cuman jangan dibiasakan terlambat ke masjid hari Jumat. Hari Jumat tuh song. Tapi jangan juga talalu song benar. Mun talalu song benar misalnya jam 6 tuh dah ke masjid. Kada sawat kau mampar menyenyapu imam pel-pel. Mampar apa sajadah ya kalau bahasa sapu. Nah, kecuali hakun membantu kaum menyimpuni, membersih dulu. Cuman amun di daerah kita nih, khususnya masjid kita di Silang tuh, kada dapang lagi ulun selama ulun bertugas di situ tetamui orang nang pergi Jumat tuh mulai jam 7 kada ada. Jam 10 kan kada ada juga, kada ada hadir lagi. Nah ada tuh jam 11 ada aja yang seekong berdua. Makanya biasanya ulun membuka mic mengaji hari Jumat ini kan tak sosong daripada hari biasa, hari jam 11 kan ulun buka sudah mic mengaji. Surah Kahfi biasanya ulun putar. Kita ada pakai playlist ya dimasukkan ke situ yang surah Kahfi itu. Nah, jadi langsung dicocokkan ke mic-nya, mic wah ini biar ada langsung kawan yang di playlist tuh dimasukkan ke situ. USB kan namanya, nah dimasukkan ke situ. Jadi putar di sini lagi mengajinya surah Kahfi. Bila tuntung ya, surah diulanginya belang surah Kahfi itu. Nah jadi kita sunat mandi hari Jumat. Nah, yang afdal ini yang banyak pahalanya, waktunya mandi itu hampir pergi ke masjid. Bila kita hendak tulak ke masjid, itu afdalnya. Misal kita rencana hendak ke masjid jam 10 tulak ke masjid nih. Nah berarti kira-kira jam 1:10 tuh sunat kita mandi Jumat. Misalnya kita hendak ke masjid jam 11 tulak ke masjid, nah berarti jam 10:30 tuh kita mandi itu sunatnya tuh. Paparak tulak. Jangan kayak inilah. Tulak rencana jam 11:30 ke masjid, mandinya jam 7. Nah itu kalawasan. Dapat pahala sunnah bang, cuman kurang afdal. Nah afdal tuh hilang sudah segarnya ya Allah, timbul mengantuk ya, timbul guring. Nah, timbul kurang semangat lagi. Nah jadi sunatnya, afdalnya, banyak pahalanya, waktunya mati hampir pergi ke masjid beparak kita hendak tulak ke masjid kita. Nah mandiin itu. Supaya dapat pahala mandinya berniat. Mun kita kada berniat, kada jadi pahala. Ya kalau kayak mandi biasa, nang membedakan tuh niat. Nah, lafaz niatnya adalah lafaz nih kan yang diucapkan di muntong. Niat itu kan dalam hati kita. Nah, ini lafaznya.
nawaitul ghusla yaumal jumu'ati sunnatan lillahi ta'ala. Nah itu. Jadi sebelum bakuboy tak, nah misalnya orang bakuboy ya teman dia. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ghusla yaumal jumu'ati sunnatan lillahi ta'ala. Kuboy ya kail, so kuboy ya kanaya lagi ada waktu bakuboy itu berniat dalam hati. Nah di dalam hati berniat sahaja ko mandi pada hari Jumat sunat karena Allah Ta'ala. Nah itu niatnya dalam hati, sahaja ko mandi hari Jumat sunat karena Allah Ta'ala. Mandi lagi kita, nah, tanpa sabun nggak lagi, tanpa sampo lagi. Nah jadi mandi kita itu dapat pahala, mandi kita itu menghasilkan pahala. Nah, jangan kada berniat, kayak mandi biasa kada jadi pahala. Nah itu mandi yang disunahkan, mandi hari Jumat nih seminggu sekali. Seminggu sekali. Nya hari Jumat tuh bae ya hari raya aja, Pak. Hari raya bagi orang Islam. Anna yaumal jumu'ati sayyidul ayyami wa 'idul muslimin. Sesungguhnya hari Jumat itu adalah penghulu segala hari. Kan semingguan itu kan penghulunya itu hari Jumat. Dan hari raya bagi orang Islam. Jadi kita nih hari raya itu seminggu sekali. Padahal kadang setahun 2 kali kadang. Setiap minggu kita bahari raya. Tapi anehnya nang setahun 2 kali itu nang sampai keluar orangnya. Hari Jumat kita kada bisa nang sampai ke tanah tuh. Nah padahal Jumat ini nang wajib. Hari raya Idul Fitri itu sunat aja biar kada ke masjid kada apa-apa, ada berusaha. Tapi lamun orang kada berjumat berdosa mun kada ada uzur. Mun kada ada uzur. Nah, ada juga kalau kita nyambut kampungnya lah di suatu kampung sini tuha sudah orang Islam tuha masjid gitu ya paling kada sampai sepal juga dari rumah sidin ke masjid itu kada sampai sepal juga, cuman sidin karena tuha bajalan uyo lalu kada ke masjid. Tapi sidin waktu sehat sidin ke masjid kita Jumat nih, masalah Jumat lah. Nah jadi anak sidin ini mau WA ulun kayak apa jar abah ulun ini jar kada ke masjid Jumat jar jar ulun karena uyuh karena tuha jar ulun pian amun kau maatar bakandaraan nang betakoni anak sidin tuh bebinian amun kau maatar bakandaraan wajib pian maatar, berarti belum uzur lagi abah pian. Kan kau wajib misalnya kada kau sembahyang badirik suka boleh ya lo sembahyang beruduk ya lah sembahyang Jumat. Nah jadi jalan pada hiya abah pian untuk ditawari untuk mantar ke masjid ikin aja nawari. Lalu ditawari ya bah jar pian bila hendak ke masjid Jumat kena ulun siap jamaah mantar. Bapak kamu ini yang atur aku ya penyarikan abah sidinnya penyarikan Bapak kamu dasar penyarikan pang orang Tuhan sidin ini. Nah jadi anu ya abah ulun jar bina tapi hakun dibadahkan atur padahal niat anak ini baik, niat anak ini maatar pakandaraan nah kena menjemput pulang melakukan Jumat. Biar aja lah, biar jangan dilawani, biar aja sidin jangan dilawani, jangan dijawab, biar aja sudah. Mun sidin ditawari kada hakun juga gitu lah. Jangan dijawab, ya jadi anak durhaka kena ya Allah. Nah, padahal masih wajib belum uzur dah ya Allah. Orang masih berakal, masih normal. Kau aja sembahyang amun berdiri kau aja kira-kira cuman sidin bajalannya narai lambat dan agak jauh dari masjid. Nah, tapi kan dengan diantar atau padahal kan kamu sidin bisi harta tak kau aja Allah
ojek bayar. Nah itu masih wajib tuh sembahyang Jumat. Dengan diantar, kalau diantar apalagi anak sidin akun mengantarakan. Nah kayak itu. Nyalah di dalam hadis Nabi itu kita sembahyang Jumat itu, ini lelakian. Bila kita sembahyang Jumat itu pahalanya anak kayak berhaji. Bujuran deh hadis Nabi, enggak ada apa hadisnya lah. Pokoknya terjemahnya kayak itu. Bila kita sembahyang Jumat, asal bujo-bujo sembahyang Jumat, lahnya dijual lah tolak Jumat. Soalnya mau warung memintol, orang mau bahnya memintol, mau warung. Nah, bila gulikan orang gulik jua, jadi dikira nang di rumah itu kamasi kita, sekalinya singgah di warung warak, buruan ngopi. Nah ini maksud Allah nih, tolak masing itu bujur-bujur mendengarkan khutbah mulai awal sampai akhir, bujur-bujur mengikuti sembahyang nang 2 rakaatnya tuh nang berjamaah. Ya lah, ibah tuntung bulik ke rumah itu nang kayak berhaji. Jadi lah kita nih bila sembahyang Jumat setiap minggu deh, itu sama berhaji, kita dapat pahala haji setiap minggu kita. Nah kayak itu. Nah luar biasa tah. Nah bebinian mangjar, bebinian mungkin ada bebinian protes asa ada adil jar Jumat itu kesana lakin aja kami pangjar kada dapat jualah jar pahala nang bahaji itu. Nah kayak ini bila babinian ini jar tuan guru lah lamun hendak dapat pahala Jumat jua, lamun hendak dapat pahala nang haji dan umrah jua. Nah ini caranya, bila hari Jumat pian memasak nang ya tak banyak lah pada biasa. Nah kena bila orang tuntung sembahyang Jumat pian kawai beberapa orang sanggup pian aja, misalnya bertiga, berempat, berlima nang bubuhan nang tuntung sembahyang Jumat tadi singgah ke rumahku, makanan dulu. Ini sudah kau siapkan nasinya, iwaknya, singgah banyak karena disuruh makan. Artinya nih makan gratis nih, menjamu orang-orang imbah mengerjakan sholat Jumat. Nah makanan ya kalau beban. Nah kalau mesti banyak sesako aja udah bertiga barang ya lah. Nah jadi jangan babinian tadi hendak tahu lah. Aku bertakon kenapa tadi nang dipandir khatib tadi napa? Aku hendak tahu juga. Karena khatib ini kan menyampaikan ilmu waktu khutbah tuh apa? Nang dipandir khatib itu masalah apa? Jadi jangan membuhan. Karena mungkin kalau kamu menjawab nih nang sembahyang Jumat tadi ngikuti khutbah. Pasti ada nang di bawah kah? Misalnya khatib bicarakan masalah kelebihan untuk ilmu ya kalau nggak sampai ya kan tadi gue ujar khatib kita nih wajib menuntut ilmu agama nih. Wajib menuntut ilmu agama nih baik laki-laki maupun perempuan, terutama ilmu pendoain masalah fikih, tasawuf, tauhid. Nah dapat juga kayak itu kah aja. Atau misalnya kada bisa mengisahkan mungkin mengantuk kah apakah atau kada ingat kah kayak ini aja. Kan setiap khatib itu pasti berwasiat takwa. Ujar khatib tadi berwasiat marilah kita meningkatkan iman dan takwa kepada Allah. Arti takwa itu menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Nah itu kan misalnya yang dibawa dapat daripada Jumatan tadi. Kayak itu kah jadi ibu-ibu. Nah dapat ilmu juga walaupun sedikit. Nah itu ibu-ibu nang menyediakan makanan tadi, menjamu orang nang ibadah sholat Jumat, kemudian bertakun apa nang dibicarakan khatib, disampaikan oleh buahnya masalah ilmu apa, itu ibu itu dapat juga pahala Jumat. Dapat juga pahala Jumat, dapat juga pahala haji dan umrah. Jadi Allah Ta'ala itu adil aja. Walaupun kada wajib Jumat, cuman babinian sembahyang zuhur ya lah di rumah ya lah, sembahyang zuhur di rumah. Nah, kayak itu. Nah, lawan juga di hari Jumat itu kita lalakian malah ya lah diusahakan sungsung
Kalau masih maksud sungsung tuh jangan sampai orang banyak datang. Ya, mun sekali-kali kada apa-apa kalau mungkin karena uzur apakah ada halangan apa macet apakah sekali-kali mun setiap minggu ya Allah bila orang datang khutbah sudah. Ya kayak ini dalam riwayat disebutkan bila hari Jumat itu di pintu-pintu masjid itu malaikat itu bertungguan dia mengabsen setiap orang datang dengan kertas daripada perak, pulpen daripada emas ditulisnya. Oh Udin masuk nah catatnya. Oh Anang masuk nah. Oh Ahmad masuk nah. Mati masuknya hadir. Bila khatib sudah naik ke atas mimbar, biasanya kan tentang setelah azan pertama ialah itu khatib naik ke atas mimbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya khatib naik. Itu malaikat tuh kada lagi mengabsen, kada lagi nya bagian di pintu-pintu masjid. Habis itu tugasnya, maka para malaikat tuh beganaan di sekitar mimbar. Jadi siapa yang tadudi masuk waktu itu ke masjid, siapa yang tadudi datang ke masjid, kada di absen lagi. Nang bahasa orang nang sekolah tuh alpa sudah. Nah makanya ini kita dilaporkan Allah Taala nih, nang buku catatan absen ini dilapor Allah Taala mah tahu aja bang, biar ada dilapor tahu aja Tuhan. Juga ada juga prosedurnya misalnya nih. Nah, lamun kita tadudi datang, khatib sudah naik ke mimbar, kita tadudi datang, kita ada ditulis lagi, kita ada dicatat lagi nama kita. Nah sayangnya jadi diusahakan datang ke masjid itu sebelum azan enggak. Ya Allah. Nah, sebelum khatib naik ke atas mimbar, ya dibiasakan bersong-song sama sikit jam 10 ke jam 11 kah. Sambil membaca surah Kahfi kah, menunggu orang azan, sambil baca salawat kah. Baca salawat hari Jumat itu benar-benar pahalanya. Nah, gitu. Jadi amun hendak mawarong to imbah Jumatan aja diusahakan. Karena kita tolak ke situ tuh jangan dicampuri dengan niat yang lain. Maksudnya kayak ini, bila kita hendak tolak Jumat tuh udah tolak lurus ke masjid, jangan beliau ke mana. Amun kita hendak tolak ke masjid, tapi beliau dulu ke warung itu tercampur dengan niat mawarong namanya. Kena mawarongnya kayak aja yang batutung sholat Jumat aja. Silahkan sampai ke asar lah situ mawarong. Jadi kita tolak ke masjid itu langsung ke masjid aja gitu lah, jangan beliau kemana-mana. Luruskan niat ya Allah. Nah, kemudian nomor 2, mandi yang disunahkan, mandi 2 hari raya. Walaupun tadi kan Jumat tuh hari raya aja ya Allah, cuman nih nang hari raya nang setahun 2 kali nih. Ini disunahkan bagi orang yang hendak salat Id. Salat Id itu salat hari raya atau tidak. Orang nih Islam bebinian kalau lakian kan. Inya nih pas hari raya itu hendak tulak ke masjid kah mengerjakan salat Id atau kada hakun tulak ke masjid kah? Kadang-kadang kan salat Id itu kan sunat aja. Walaupun kada salat Id kah tetap disunahkan mandi. Kalau Jumat tadi kan itu bagian hendak ke masjid jadi disunahkan mandi, bagian yang kada ke masjid jadi disunahkan mandi. Tapi bagi yang menemui hari raya Idul Fitri Idul Adha nih hendak ke masjid kah pacangannya, kada ke masjid kah sunah mandi hari raya itu, hari Idul Fitri, hari Idul Adha. Nah, seperti orang haid. Nah, orang haid sunat juga mandi. Ini haratan haid sunat juga mandi hari, kan mandi itu kan mandi sunat aja, bukan mandi mengangkat hadas besar ya kalau. Jadi kan bapaknya orang haid tuh misalnya menemui Idul Fitri, Idul Adha sunat juga mandi. Mandi sunat ini bukan mandi wajib. Mandi wajib mengangkat hadas besar, ada boleh haknya masih haid ya Allah.
Nah, bebinian pun disunahkan juga mandi. Maksudnya bebinian haid pun disunahkan juga mandi hari Idul Fitri, hari Idul Adha. Anak-anak kayak itu juga. Anak kita misalnya halus, kita lajari itu niatnya tak. Niatnya kayak gini. Nah, iringi abah. Dalam hati iringi saja po mandi pada hari raya Idul Fitri misalnya Allah sunat Allah Ta'ala. Nang tuh hak manunya memandu niatnya ya kelak. Nah, atau lainnya. Nah, siapakah orang Islam nih? Orang tuha kah, orang anung kah, kanakan kah? Nang tulang ke masjid kah ada kah? Nang haid kah, nang kada haid kah? Nah, itu sunat tuh mandi hari raya Idul Fitri, hari Idul Adha. Nah, waktunya dari tengah malam hari raya sampai tenggelam matahari. Oh, panjang waktunya deh. Contoh isuk misalnya hari raya Idul Fitri. Nah, mulai tengah malam nih. Nah, tengah malam tuh berarti mulai jam 12 lewat semenit kan misalnya Allah. Itu tengah malam kan? Jam 12 lewat 2 menit kan tengah malam. Nah, jam 12 lewat semenit 2 menit tuh sudah kawas mandi hari raya tuh sudah waktunya. Sampai tenggelam matahari isuk misalnya hari raya sampai tenggelam sampai waktu maghrib. Nah, mandinya deh. Nah, kadang mesti hendak ke masjid toh. Jadi sore boleh jual mandinya hendak barak maghrib. Nah, tapi sudah tenggelam matahari habis sudah waktunya. Mandi hari raya nih panjang loh waktunya tuh. Nah, yang afdal yang banyak pahalanya itu mandi hari raya itu sesudah terbit fajar shadiq. Sesudah terbit fajar shadiq nih ya nang kayak tadi nang bila masuk waktu subuh. Nah, kita itu di situ nang afdalnya nang mandi nang hari raya nih. Nah, apakan lagi ya kalau kita nih biasanya sembahyang subuh ke masjid hari raya tuh, sembahyang subuh berjamaah. Jadi sebelum nyatanya dulu sesudah masuk sesudah masuk fajar lah, berarti amun kita mandi sebelum azan belum lagi tuh, belum masuk waktunya. Belum masuk waktu keafdalannya. Jadi nang afdalnya itu azan dulu orang ya lah, pertanda masuk fajar shadiq, terbit fajar shadiq. Nah, bila orang tuh azan, nah itu nang afdalnya lah. Tapi orang sebelum azan belum afdal lagi, cuman tetap disunahkan. Nah, jadi selajur raya kalau kita mandi nang sunat nang hari raya nih sebelum tulang sembahyang subuh ke masjid misalnya ya kalau. Nah, amunnya masjidnya jauh kada kau boleh lambat mandi itu ya Allah. Misalnya dari rumah ke masjid mandi gepal ya Allah, maka bisa pindah aja orangnya deh. Nah, kada awat tuh orang azan hanya mandi bisa lambat sampai ke masjid. Jadi mau berdahulu mandinya sebelum azan. Karena besongsong ke masjid. Nah, lain masjidnya parak aja atau langgarnya parak aja, kau aja lambat ya Allah. Lapas niat sunat mandi hari raya. Nah, ini hari Idul Fitri sama juga hari Idul Adha lah. Nah, nawaitul ghusla li'idil fitri dalam kurung adha. Nah, itu diganti aja tuh. Maksud diganti itu bila hari raya Idul Adha atau li'idil adha maksudnya. Bila raya Idul Fitri li'idil fitri maksudnya. Nah, kayak itu. Jadi lamun hari raya Idul Fitri kayak ini nawaitul ghusla li'idil fitri sunnatan lillahi ta'ala. Tapi lamun hari Idul Adha nawaitul ghusla li'idil adha sunnatan lillahi ta'ala. Nah, itu maksudnya. Ya. Halaman 44. Di dalam hati berniat. Nah, waktu bukuboy kan, imbah bukuboy kan. Pokoknya waktu mandi itu berniat di dalam hati
berniat sahaja ko mandi hari raya fitrah sunat karena Allah Ta'ala. Tapi kalau misalnya hari raya haji atau hari raya kurban, sahaja ko mandi hari raya kurban sunat karena Allah Ta'ala. Nah, itu jangan diganti ya Allah. Bila fitri, fitrah ya Allah. Bila raya haji, kurban ya Allah. Yang ngarannya kan macam-macam ya Allah. Nah, hari raya Adha nih. Nah, ada Idul Adha juga kan. Idul Adha itu artinya apa? Kurban. Bahasa Arabnya tuh Adha, bahasa kitanya kurban. Kan orang mau kurban mau nyembelih sapi ya Allah hari raya. Nah, Idul apa hari raya haji karena orang di situ melaksanakan ibadah haji ya Allah. Nah. Kemudian yang ketiga, mandi yang disunatkan, mandi setelah memandikan mayit, sekalipun yang memandikannya itu orang yang haid atau nifas. Nah, jadi bila bubuhan pemandian mayit nih, Mbah Tontong memandikan mayit, pulih ke rumah sunat mandi. Sunatnya mah mandi itu. Kada wajib pang. Nah, walaupun misalnya nang memandikan nih, biasanya kan biar jenazahnya bebinian, memandikannya nang bebinian juga ya Allah. Nah, bebinian nang memandikan nih, misalnya nya haid boleh aja memandikan. Misalnya nya nifas nih boleh aja memandikan mayit perempuan enggak. Nah, Mbah Tontong inya memandikan mayit itu sunatnya mandi. Nah, waktu selesai memandikan mayit, sunatnya mandi. Nah, lapas niatnya, niatnya nih, niat mandi Mbah Tontong memandikan mayit, ini niatnya lah. Nawaitul ghusla litaghsilil mayyiti sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitul ghusla litaghsilil mayyiti. Kalau mayitnya tuh perempuan lah, berarti diganti tuh mayit itu tuh mayyitati. Nawaitul ghusla litaghsilil mayyitati. Kalau mayitnya tuh perempuan. Kalau mayit ini kan, kalau mayitnya itu laki-laki. Nah, sunatan dari Ta'ala. Di dalam hati berniat sahaja ko mandi karena memandikan mayit, artinya imbah karena imbah Tontong memandikan mayit. Sunat karena Allah Ta'ala. Mungkin waktu memandikan mayit ini kan nang menurut ulun aja pang lah, cuman kada tahu nang sabuyunya mungkin nang Mbah Tontong memandikan mayit nih, mungkin kan biasanya mayit nih kan waktu dimandikan tuh ditekan-tekan ya Allah nang parutnya nih supaya keluaran kotoran ya Allah, disimbur ya Allah nang mayit nih nang supaya diistinjai berasih nih ya Allah, diurut ya Allah supaya keluaran kotorannya nih disimbur. Dan biasanya kalau di kita perkunan bang, sunat kita waktu memandikan mayit itu menyalakan pedupaan, menyalakan kayu garuh supaya bau aroma dan kotoran itu tertutupi oleh kayu garuh nih. Nah, parafin kayu garuh kan, cuma sambil disimbur ya lah. Nah, jadi kira-kira nang bau nang kotoran tuh bisa juga melengket ke baju ya kalau melengket ke awak. Makanya kan imbahnya tuh disunahkan kita mandi Mbah Tontong memandi mayit itu. Nah, mungkin itu saya yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita amalkan. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Ta'ala zahir batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan kita dimatikan hal keadaan beriman husnul khatimah, mati hal keadaan menuntut ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca lirik sedikit untuk almarhum Guru Surumbul dan juga kepada seluruh keluarga kita yang telah meninggal dunia. Abdul Zikri fa'alam annahu la ilaha illallah, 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 la
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك أن تثيبنا على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جازلا وأجرا عظيما وأن تتقبلها منا بفضلك وعزتك وكرمك قبلا حسنا جميلا جليلا ونسألك اللهم أن تجعلها منا هدية توصل إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين بالنصر والقرابة والتابعين والتابع التابعين والتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمبصرين وسلة الصوفية المحققين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأجدادنا وجدتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها ثم إلى روح سيد الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهم وغفورهم ثم إلى روح سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وإلى روح مولانا الشيخ محمد رشيد بن البنجري والشيخ محمد كشف عبد بن هدي اسم البنجري وخصوصا إلى روح الشيخ الهدي محمد زيد بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم وخصوصا إلى أرواح من لا ذاكر ولا زائر لهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واجعل قبورهم روضة من رياض
الجنان ولا تجعل قبورهم مفرد من مفرد نيرا اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وعتقا لهم من النار وسترا لهم من النار وإجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم